kawan-kawan semua, apa kabar? Seperti hal yang lainnya, batuk dan bersin pun mempunyai etika dan mempunyai cara khusus bagaimana kita melakukannya. Seperti apa caranya? Simak video berikutnya. Tips pertama, selalu tutup hidung dan mulut Anda ketika Anda batuk dan bersin. Tapi tidak menggunakan tangan, tapi pakailah tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut Anda ketika Anda bersin. Setelah Anda batuk dan bersin dengan menutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu, jangan lupa untuk membuang tisu pada tempat sampah. Setelah Anda membuang tisu tersebut ke tempat sampah, jangan lupa untuk selalu mencuci tangan Anda dengan cara yang baik dan benar menggunakan air mengalir dan sabun. Apabila tidak terdapat tisu di sekitar Anda, jangan khawatir. Gunakanlah siku lengan Anda untuk menutup hidung dan mulut Anda ketika Anda batuk dan bersin. Dan jangan lupa untuk mengarahkan badan Anda menjauhi orang-orang yang terdapat di sekitar Anda. Jangan lupa untuk selalu mencuci tangan Anda dengan menggunakan air mengalir dan sabun setiap Anda selesai batuk dan bersin. Atau, jika tidak terdapat air dan sabun, Anda dapat menggunakan hand sanitizer untuk membersihkan telapak tangan Anda. Demikianlah etika dan tata cara batuk dan bersin di kehidupan kita sehari-hari. Ingat untuk selalu melakukan protokol tersebut ketika Anda batuk dan bersin untuk melindungi Anda, keluarga Anda, dan rekan tersayang Anda. Dan terakhir, selalu gunakan masker ketika Anda sedang batuk atau flu. Semoga kita semua sehat selalu.